Sakummannami ima sikugaangat annertuumik susassaqartitsilersarpoq. Tarnigissarnartarlunilu. Tassami pigialaarnerit assigiinngitsut soorlu sunngiffimmi sulereernermilu illoqarfik qimalaarlugu inuit ilaannut sikumut aalisariarneq aliikkutarilluarneqartarpoq. Ilaatigullu aamma sikumi angallannerit qimussimik qamuteralannillu atugaalluartarluni. Minnerunngitsumillu qimussimik sukkanniunnerit aamma aliikkutaalluartarput. Uani aallakaatitassiami annerusumik sammissavarput Uummannap eqqannguani aalisaataannarmik saarullinnut aalisartut. Inuillu naapitat malinnaaffigillattaassallutigit. Isiginnaarluarisi. Siullermik aprilip qiteqqutilernerani sila alianaasseruttortoq ullukkut tallimat missaanni Issittumi unnukkullu nillertinnerulaartarfiani sikumi saarullinniarlutik aalisartut naapippakka Arnarissoq Veeralu. Alianaassua taani aalisarujoorluni nuannertarnermut pisaqartaarluni aamma nuannequtaasartarujuuvoq. Sikunissaa qilanaarerujunikuuarput aalisariartaarniarluta, aamma maaniinnginnikuugatta sikuusoq kingullermik. Taava eriniginikuuarput aalisarujoornissaq. Nuannertarpoq. Qaporujoorluni aalisarujoorluni suna tamaat eqqartorujoorlugu. Taanna nuannersorujuuvoq. Pausilaarluta, nerilaarluta imaluunniit ilagisaq sooq oqimaarsarpallaalerpat ikiorlugu, ikioqatigiilluta. Aamma unnuutsipajuttaratta nuannersorujuuvoq. Aallaqqaammut naluusara tisani nalukujulluta massakkut kiisa pitsaaleqinaa. Soraarfiup kingorna aallartaratta taava aatsaat pisaqarluarsimagaangatta unnuaq qeqqa qaangerlugu angerlartarpugut pisaqarujulluta. Taava unnukkaangat alianaassuarluni seqinermut tarrilernera, tarrinnerani nillertilaarluni Uummannaq qiviarlugu qulliit ersarissillutik alianaassuarluni. Uani maani saarulliit. Taava uanga saarulliinnarnik maani pisaqarpunga, ilakka oquuttat. Ippassaanimi uannguaq ataaseq pisaqara, ikani uarnerusaratta maani saarulliittorujuuvugut. Massakkut pissanngut ikannerpaat saarullit panertunngortippagut. Taava ilai kussartitanngortippagut. Ima, ilaquttatta ilai taakkutortarmata. Immaqa 40 sinnilaarpakka uanga. Aamma appara taamannarujuk pisaqartarpoq. Immaqaluunniit ikanneruppoq apparma. Aatsaanuna kajaattulerama. Kajaattoqanngikkaluarama. Ippassaaninnguaq kajaattulerama. Aamma malunnarpoq soorlu sarfarneruleraangat pisaqarnerusartugut. Kujammut sarfaleraangat taava arfineq-marluk arfineq-pingasut missaaneruniusarput pisaqarlualertarput. Ilaatigut aalisaatit aaqqissorniarneri ilungersunarsinnaasarput. Naamik. Aatsaat. Soorukuma. Soorukumarluus. Ataanngooq aaqqillara. Taanna. Qaa qanoq illit marluutittarakkit savermerni. Oo. Nuillarma aappaataluunniimmi aperinngikkuni. Aalisartullu imminnut nuannersumik sammillattaaginnavittarput. Sooruna taama oqimaatsigisoq oqanngikkuniluni. Akkersara oqimaakkami. Kikka. Taamaalluni aalisarfiata ungasinngisaaniittoq Iluliaq aserorsimavoq eqqaa imarnersarasaalerluni. Anna. Ima ulikaasalluni assakarluni. Joo, angisuupilussuugaluarami. Qasseriarluta nutinnerpa tamaani? Unnukkut angerlaratta aserortaartoq. Naamik, atagu. Nutittaaq seqinitaq. Immaqa ullaassakkut. Ila eqqumi. Kisianni sequmittaarami ila assutaarami. Maani. Ersinarluni nippa. Ersitunermik alianaartarisarlugu aalisarlugu qoqqivia sunaaffa ersi. Ikkan imaappunga nanoqarpammi. Una ulloriarsiuleruni uanga ersinermut iluarunnaaqqas. Saarullinnik aalisartut allat aamma alakkarpakka. Sila kissatsikkiartuleraangat sikumi aalisarneq nuannernerpaanngortarpoq. Naak ilaatigut pisaqarnissamut akuttusinartaraluarluni. Sikullaraangat upernariartornerani aprili qaammat kissakkiartornerani aalisariarluni nuannernerpaajusarpoq. Ukiut kingulliit marluk pingasut sikumiinnikuunnginnatta ukioq manna sikumiilluni nuanneq. Soorluluunniit pilluarnartartoq. Naak ilaatigut akutsilaartaraluarluta ullut ilaanni nuannisartarluta. Susaaraluarluta aamma nuannaarluta angerlartarput. Ilakkut maannarnialeriarmata kajaallungalu ilaqutariinnullu meeqqavut ernuttavullu sikumut nuannisaqatigiittarpugut. Soorlu meeqqat pinnguaqatigalugillu paarlakaajaaltalu aalisartarluta. Ilaatigut ullut ilaanni akutsilluta pingaarnerpaajusanngilaq pisaqarniarsarineq. Tiimerpaaluit aalisarujoorsinnaavugut ilaanni pisaqanngikkaluarluta taamaattorli nuannisariilittarluta. Taquartorluta, taquarluta, najoqqaalluta, nerialulluta. Palersaataa, seqineq kiannermik massakkut palersaataa seqornigallu aalisarujoortarput. Avasinnerusumik aalisaatit allat atorneqartarput qaleralinniarnermut anginersuit oqimaannerit. Ukua oqitsunnguugamik saarullinnik atornerusarput. Tisariarlugit ikassanik nivinngartarpagut. Ilaanni ingasinnaasarpagut ilaanni panerserlugit. Panerseriarlugit panertorisarpagut. Ilaanni tippasseriarlugit panivitsinnagit aamma nerisarisarpagut. Ukua saarulliit eqqarsaatiginerullugit. Taava qaleralinnut aalisaraangatta, qalerallit ingasarnerit assigiinngitsuupput, ammaloqisaat, qaleralilaat assigisaallu. Saarulliit tiguit aamma ilanngullugit uuttarpagut uuinnaraangatsigit. Aatsaat tassa timiusiamik qallersuutigalugit mamarsarumagaanni ingasalaarluni, sorujuusalaarluni. Ane Mariap eqqaavaa sikumukartarluni tarnigissinartartoq. Assersuutigisinnaallugu soorlu umiatsiamik angalalluni, asimukarluni, taamaalilluni nuannaarnarnerulertarluni. Soorluli immaqa asimukarluni. Umiatsiarluta asimukartarpugut nuannisarluta. Assigivaa sikuutillugu sikumukaraanni sikumeerujoorluni sammisaqarluni aalisarluni tarnigisinartorujorujuuvoq, qamuuna pissarsinartorujuuvoq. Allaat soorlu qanoq pilluarnarluni nuannaarnarnerulerluni. Nuannaarnerulertarpugut aalisarsimagaangatta. 3 timer immaqa aqagu sannillassuunga immaqa. Killinniit taanna pisaqarnipilussuuvoq ullumikkut. Immaqa aqagu anguniarsarissavara. 3 timer, immaqa 4 timer. Eqqannguani aamma ilaqutariit allat sikumi saarullinnut aalisartut alakkarpakka. Taassuma panini ernuttanilu aalisaqatigisarpai. Uanga maani aalisaleraangama misigisarpara qamuuna ilukkut tarnigissineq pinngortitaq tunniuttagaa eqqarsaatigalugu taava avatangiiseq ulluinnarni tamatigut tikissinnaanngisarput sikuuleraangat misigisartagarput. Taavalu aamma maani ulluinnarni illoqarfimmi naapittanngisavut aalisarfimmiileraangatta naapittakkagut inuit tamakkua qanimut naapittaartalertaratsigit. Taavalu minnerunngitsumik alianaatsillugu meeqqat peqataaleraangamik aalisarfimmi qanoq nuannisartitsisinnaatigisartut qanorluunniit akuttussutigigaluaraanni pisassanik taanna pissarsiffiujuaannarpoq ullormut pinngortitaq. Taavalu tarnikkut qasuersaarneq malunnartorujorujussuarmik uagutsinnut pissarsissutaasarpoq. Taamaammat ukiut kingulliit sikkorluttaaratta amigaatigisimavara piffissap taamaanerani. Massakkullu sikoriataarnera ilimagisimanngikkaluarlugu sikunissaa kisianni sikoriataarnera iluatsitsinerujussuartut uagutsinnut misinnarluni. Tarnigissaatitut atortarlugu pingaartumik sikumiilluni. Soorlu ukioq manna aalisaammi pisarivagut saarulliit, taakkua amerlanertut saarulliit taavalu qeeqqani akoqarput qaleraliusat taavalu nannikaanni aamma ilaqarsinnaasarlutik taakkuunerupput ima aalisarnitsinni toraartaakkagut. Ikkattumi maani saarullinniarnermi kisianni qaleralinniarnermi, aalisaammi aalisarnermi aamma suluppakkut aamma toraangassaasarput taanna taakku avasinnermi piniartarpagut. Qaleralinniarluta avammukaraluaraangatta kisianni suluppakkut taakkua upernarnerani malunnarpoq takkusimaartut. Saarulliit pisagut panertuliarisarpagut, amerlanerpaat panertunngortittarpagut. Taavalu panertuliarinianngisagut anginersaat tisallugit nerpiiarlugit, tassa amiianiit piiarlugit qeritittarpagut nammineq peqqumaatigilerlugit. Pinngitsoorsinnaasannginnatsigit tamakkua. Ukiut kingulleq sikkorlunnerat nalaaratsigu panertulinngitsooratta. Taava ukioq manna angumerseqqarpugut sikoriataarnerani panertulilluta. Qujanartumik. Paneraangatta tassa qerititsivimmi toqqortittarpagut. Nalliuttorsiuleraangatta nalliuttoornermi imaluunniit arlaannik allamik pisussaqartillugu nalliuttorsiutit. Tamakkua pilliutigisarpagut soorunami ilaat amerlasuut aamma uagutsinnut ulluinnarni nerisaralutigu pivagut soorlu katersuukkaangatta ilaqutariarannguulluta nerisarisarpagut. Aamma ukioq manna sikunngitsuulerasugalugu tassa ernummatigileraluarpara panertulinngitsoornissamut qeqartooqqaarniarluta ernutannguatsinni kisianni qujanartumik iluffatsippoq. Panertitserujuppugut naammattorsuarnik. Angerlarsimaffitsinni silataani anerasaartarfitsinni nivinngartarpugut immaqa qisunnguaq sannerutigalugu nivinngartertarpagut. Taavalu aamma ulikkaartooraangatta atorluartarparput soorlu stativinnguit tamakkua nivinngarterivigisarpagut. Massakkut 40 missaani nivinngatippugut taakku panertuliagut ilai nerpiliarinikuullugit. Miina meeraallunili sikumi aalisaqataasarpoq. Aalisarluni illoqarfik qimalaarlugu qasukkartutut misiginartarpoq. Immaqa suna tamanna qasuerneq. Pinngortitamiilluni illoqarfimmi allaanerusarami. Suna tamaat qasukkartutut misigisarpara. Taavalu aamma meeraallungali Aalisaqataasaratta, sikumeeqataasarluta, qimusserluta. Taava massakkut meeqqannut ingerlateqqikkusuttarpara sikumiinneq, pinngortitamiinneq, qanoq timikkuttarnikkullu pissarsinartiginersoq. Taavalu soorlu pisavut, angerlaassassaqanngisavut, meeqqat pinnguarisarpaat. Ingerlateqqippara, soorlu uanga meeraalluta taamaattarnikuugatta. Taava nuannisarujussuartarput, tulluusimaarujussuartarput pisaqaraangatta. Taava massakkut ukioq manna naggataajungallartumik immaqa sikumeeqattaaratta. Atorluarusuttorujussuuvugut silaginnerani. Aasamut maani Uummannamiikkunnaartussaariaratta. Akuttusingaluallaraangatta nuannisartuaannarpugut. Najana. Una misoqanngila. Inuit. Najana. Soqarpa iluatungaa? Aqajarua imaqarpa? Sunamita? Suna? Aalisagaaq. Immaqa qeraa. Aqajaruaniittoq. Isaami peerpisiuk? Suli. Allamik nerisaqarsimava? Aamma immaqa ulloriaanni kapigavit. Sunaavami taila? Kiistat aalisakkat pisatik panertitertarpai kinngornatigullu mamartutuutigisarlugit. Ernutaraanni niviarsiaraq Najana qaatuukkamiuk panertulisartugut. Ataatsimik ukioqaleqqammilluni maaniilerami. Meeqqani angerlarluni iseriartuleraangami illup iluani isinnginnermini maanngaqqaartarami. Panertuliavut misissorlugit imaalisaq attuallugit ataatsimik ukiulik illigikummisaarlugit. Aatsaat tassa ilanngareeraangamigit aatsaat iseriartorsinnaasarluni. Ullumikkut aamma tassa ullut makkua taamaaliullattaaqqalerpoq. Ullumi aamma tassa ussernartumik tikeqqavaa usserusullugit panereersimanersut. Kisianni ussinngilaat suli. Mamarerujussuaramigit taassuma Najana. Siullermik ataatsimoortikkaluartigut ikani taava ikku anginerooriarmata immikkoorteratsigit. Uunga mikineruma ilioqqarlugit paniarnerussammata. Ikkua anginerit qanoq silaannaqarnerussammata paneriartornerminni. Ukua malunnarpoq paneriartulereersimasut mikininnguit. Massakkut 40-ungajaqqinnaannginnaapput ukiut siuliini 100 sinnertaratsigit panertuliavut. Suli ikannerusinnaagaluarput immaqa nerpiiarlugit toqqorteratsigit ilai. Ingaassatut meeqqat mamarisarpallaaqimmatigit. Taamaammat ikannerusinnaagaluarlutik taakkuinnaatippugut isummatsinnik. Naammassorigatsigit. Aamma. Panersimanersut misissortarpugut peqillattaalaarlugit ukua soorlu peqinnerani malunnarpoq qerrumaartut. Qaatungaa panilaalersimallutik. Qeqqaninngaanniit takanunga ilummut qerillutik. Kisianni mikinerumaartai soorlu makkua malunnarpoq qitunninngoreersimasut annikitsumik qerinersaqarput. Aamma iluarinerusarparput uagut imaat qanoruna imanna iseqqittaaleraangatsigit tukingasunnguamik iseqqillugit, narloriiginnaraangamik suli sivisunermik qerisaramik. Taava ukua anginerit imaattoq. Paperuisa nalaat paneriartulersimapput. Taava issunersaat nalaat suli qerillutik aajuku malunnarlutik ersarillutik. Soorlu pinerpoq uagut panertulisaratta aqajaasut qernertortaat piiarlugit. Inuit ilaasa mamarigaluaraat uanga soorlu pinerpoq immaqa qaatuussanik taamaattunik. Immaqa piiarlugit qernertortaat. Kisianni tassa una mikisuarannguaq pisareqqaarnikuusara mikigaluarluni, narlumuinnaq imannak iseqqisaagami qerilaarpoq aajuku suli malunnarpoq. Soorlu ukua ilaat anginerumaannguit tukingasumik iseqqisaarnikuugakkit ima paneriartulereersimasut. Malunnarpoq panerniarnermini iseqqisaaneri allaanerulaarneri tukingasumik imaluunniit narlorittumik paneriartornerani aamma sunniuteqarpoq. Soqutigisaralugu aamma nuannerpoq, qanoruna sikuutillugu pinngitsoorsinnaasannginnatigut nammineq pililluta, nammineq peqqumaasersorluta nerisinnaasatsinnik. Iluarisarparput aamma. Aamma ukiuni kingullerni kalaaliminerni nerinerulernikuunerput malunnarsigaluttuinnarluni. Najaviina anaananilu qimusserniartut naaperiataarpakka. Sumummi taava ingerlaniarpa? Ikum. Sumuunerpa ikum. Najaviinaani qimussertilaarlugu. Qimusserusuttaaginnarami. Immaqa qanittumut. Masaannaam. Qimmiilu qimussiutigisassai ima ateqarpoq. Pilalillutimulu inequnartoq naatsiiarkammak. Naggataatigut Arnarissoq Veeralu unnukkut taarsiartulernerani aalisartut takusaqarfigeqqilaassavagut. Aana ingerlavugut ullumikkut. Tassa ullumikkut qeeraq ataaseq taava saarulliit marluk Kataanermut. Immaqaana ittiinniorsimasaq. Silagissuaq. Ajornaqaaq. Soorlu unnuk qassit tamaanoornikuusi? Marlunngulersut taarsissutsilluta. Marlunngulivissoq uternikuuvugut. Qiulluta. Taartuinnaasarpoq. Kisianni alianaalluni. Pisaqarnerpaagassimi? Pisaqarnerpaagatta 72. Tassani tassa unnuutsilluta angerlarpugut. Qasulluta. Nukeerluta. Sukkut tamaanaqqinna. Naqqarpia. Aanarsua. Noah, oqimai.